Bismillahirrahmanirrahim. Si kung ngaran wallah, ama saling gagaw, ama kalimuon. Qaf wal Qur'anil Majid. Kaf, solay mataw ko pakaanta panyanon. Ibet ko Qur'an asasalaan kaso Muhammad na sugu Allah. Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum فقال الكافرون هذا شيء عجيب. Kena kami yang memasasiran sa kaya pakaw makiran umiya makaiktera pedkiran. Na pitur umiya mangungkir. Agiya na siya'y apya kamamasa. أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ. Ino amay kamatay tanu gumbeluy tanu abute. Kuwiyag tanu seruman. Giyuto nakapakan duda mawatan. قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ. Sabna rakatawan nami sub kurangan kiranu lupa. Gusisiir kami sudah tara sisiapan. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. Kena kapya kambu kegiran sebenar ko kaya pakau manian kiran. Nasiran na matatagu ko betada di tetana. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. Bayran da pagilay-laya so langit ko kapuruaniran. O anda manaya ikiam belaya miron gusukia perasia miron ada mga lebunian. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. Gusulupa akeya tamis kanian gupia ka bekna nami utos sa mga palaw. Gupia ka tuwe miron supisusu na pakaranon. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. Inang kaagu pananadem o umani urip na papengungunutan ko Allah. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. Napia katurunami apuun ko kawang suiga madak liguna. Napia katuami sa sabo perkanian so mga pamumulaan. Gusto para mapupiragun. والنخل باسقات لها طلع نضيد. Gusto mga kurma ang mga pupuro. Aad na unganiya na miyakang gunto-guntor. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. Pagper ko mga urip no lagu ini uyagam yuto ko ingda maatay. Lagid manuto so kapakag mo puun ko mga kubur. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود. Tumia please kumiyaw na aniran supagtaw noh gusto kibabaling sa ingda rasi gusto pagtawa samud. وعاد وفرعون وإخوان لوط. Gusto pagtawa ad, gusto peraon, gusto mga pagariulot. وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. Gusto kibabaling sa ayka, gusto pagtaw tubba. Umani isa kiran na piyakambu kagiyan sa mga rasul. Na miyatang kadkiran susik sa akin. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. Ba kami minikupay ko kaya pangad na paganay. Kena kasiran na matatagu ko kasesangka ko kapangad na bagu. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Nasaben-saben na rainad nami sumanusia, katawan nami subkigdis kanyan o ginawan yan. Gus kami lebih amaranero na diso ugat ko bakarang. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. Gua ni penurat su dua malaikat.
si sa kawanan gu sa diwang kiuuntod. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Da amaptero ya nakatero abada sisir kan ya na tumutunggu makadadarpa. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Nami talingo mo sakratul maut subenar. Giyutuman susaka na pepelagu yan nakas kanian. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. Na iyo pan susangga kala. Giyutuman su alungan na diendi. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. Na makaw masuumani isa ginawa. Aad na pediya na pendendegun gusaksi. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Terunon, asaben-saben na ramiyata guka ko kalilipat isang kai. Na piyo ka samir ka sumirending ka na so kailing ka sa alunganay na malambot. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. Na teruono malaikat apediyan, agiya so kadederpa angko. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. Teruon wallah, pusengan ni wadua ko naraka jahannam so umanim yung kera sumiyang ka. مناع للخير معتد مريب. Pegeran ko mapia memalawani, ap kedua-duaan. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. Asum yang beul sarimbeng wallah akatuhana na salakaw. Na pusengan yes kanian ko siksa asangat. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. Teruono syaitan apedian, kadna nami, daken dedeges kanian, na ugaid na miya tagu ko kadedega mawatan. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. Teruon wallah, adi kanogi ipupawalaku hadapangko, kasab na ramin yun akor kano so kapaka ikhtiar. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. Di kesambian so kateru ko hadapangko, gudia kan selimbutan sumang auripengko. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. Se kwalungan na teruon nami ku jahannam, baka miya penuh, na teruon yan, baad na kiuman. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. Na ipakarani sa surga kumiya manang gila adi mawatan. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. Giyaya so ididiendir kan warko umani pupenananguran ko Allah amasiapan. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. Aso maalakan ko masaling gagawa migagaib. Gumia kau maraksu kuswa tutulabus. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. Pamanul kanuron sa kapipia ginawa. Giyaya so alungan nakakal. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. Kekawairan sungani na kabayaran roo. Guad na sisiir kami alawanon. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من
محيص Na madakla binina sami kumyaw na anira na pagtawasiran imala adisiran igus. Gumiyan na benebiran sumanga inged. Na baad na kiapasaniran. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد Mataan na adna matatagur umana titu ando kotawa ana sabutian. Maana tiyan dengian suka pamamakinegas kanyan na tumututuo. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب Nasab-sab na rainad nami sa mga langit gusto lupa gusto nganin altaduanan se kon malungan nada kami raw taadukaw. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب Na pentanging kasudiran teroon guptes biken neka sukudi ukad na neka. Kudi pen kapakasebeng walungan gusto dinyam pen kasedep. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود Gusi ko kagagawiin aptes bikar kanian gusto mga oryan sujud. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب Na pamamakinegang kaswalungan na mananawag su pananawag kuder paamarani. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج Si kawalungan na managiran solali sa raksu benar. Giutuman swalungan nakapakambuat ko kubur. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير Mataan nas kami ipupenguyag upupengi matay. Gusier kami su kebulusan. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير Si kawalungan na mga bubengkag kiran sulupa agi siran makang gagaan lumiyo ko mga kubur. Giutuman ikapelimudah malemudar kami. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد Kami lebih matao ko giiran teron. Na kanaaba kakiran pakapumaasa. Na pakita deming kasukuraan ko tawa ikalakian su pangangalakakan.